أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 5 tarík, 12 mac, 2025, aijjar din óilde cúkkurbar. Onorar muúntu duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé ziín Bangladecór estániyo manúic ókkol but mariyaré, zal mariyaré, há de héndilla kessú maincóre, duzon foijjonto maincóre ziín Mog bagi asé, Mog bagir torfóttun gereftar goijjé de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró hotá hoiyúm de asé, PDF loiyaré de asé, militari loiyaré becá beci maramari óiye de, militarir torfóttun PDF ore jet loiyaré hámla gorónor zoriya PDF ottún sózon foijjonto mara giyé de, militarir torfóttun 36 zon foijjonto mari félaiye de, ziín PDF asé híine, híinor babote kessú onorar hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí Mongdu adde Busidongor mazé, Mongdur uttor adde Busidongor mazé becá beci ARSAr torfóttun ar Rohingya koumor parti ókkolor torfóttun Mog bagi ókkolore din bodin marer de híinor babote kessú Mog bagi ókkole hotá lekí de asé. Ziín niki fottí din lekíyaré aiyé Mog bagi ókkole hás gorí. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé Mongdu adde Busidongor mazé din bodin de asé ar ARSAr torfóttun lorai gorér de híinor babote ar ARSOr torfóttun dhoilla dhoilla parti ókkolor torfóttun Mog bagi ókkolore marer de híinore de asé Mog bagi ókkole cíkar no gorér de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí Arkanor bútore ziyán Kunaijan cóor asé, Kunaijan cóoror manúic ókkole becá beci hána fina loiyaré, ar de asé faní loiyaré, dabai elaj ókkol loiyaré de asé becá beci duk fadde hén hoiyaré fura duniyar manúic ókkolore bisar de de dahá zar hána loiyaré, ar dabai loiyaré, faní loiyaré, becá beci tokolifor mazé, ocánti perecanir mazé asé. Arkanor Kunaijanor manúic becá beci ocántir mazé asé hén hoiyaré hoódde dahá zar. Toi hás gorí foila cúrur mazé ziyán Bangladece de Bormar bordari elaka asé, Teknaf elakar mazé ziín but mare de, zal mare de báiyain ókkol asé, nizor fuain dóre de asé solaibálla buliyaré, hás gorí hítara Bangladecór ziyán wáikkam de hás gorí de asé Teknaf elakar manúic ókkol becá beci ocánti perecanir mazé asé, ziín de asé zal mariyaré, doriyattún mas saiyaré há de héndilla kessú manúic ókkol. Ze thaimor mazé Mog bagi de asé Arkanor zobinot aiccé, bordari elakar mazé aiccé, thaim hédin loti de asé Mog bagi ókkolor zulumor mazé Bangladecór estániyo manúic ókkol zal mari há de héndilla manúic ókkol ocánti perecanir mazé asé hén hoódde dahá zar. Ziyán de asé wáikkamor Zimong Halir de asé duwá báiyoré Mog bagir torfóttun gereftar goijjé, hítarar femilir torfóttun becá beci ocánti perecani zahér gorédde yó dahá zar. Ziín de asé Mog bagir torfóttun de asé duwá báiyoré dóri loigiyé Bangladecór estániyo manúic, híinor nam óilde, uggúa báiyor nam óilde de asé Muhámmod Solim, híbar boc óilde 50 bosór, ar uggúa báiyor nam óilde Muhámmod Rezauddin, híbar boc óilde 18 bosór hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hítaralla buliyaré Bangladecór estániyo manúic ókkol, toi hás gorí Mog bagir zoriya de asé ziín Bangladecór estániyo manúic ókkol ziín de asé but mariyaré, zal mariyaré, há de asé mas saiyaré, híin de asé becá beci din bodin perecani ocántir mazé cíkar ódde dahá zar. Aró Bangladecór sorkaroré tará din bodin de asé hoódde yó dahá zar, rekuwes ókkol gorédde dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé híin din bodin de asé Bangladecór bordari elakat zaiyaré, Bangladecór doriyar bútore zaiyaré de asé Bangladecór estániyo manúic ókkolore de asé dóri aniyaré de asé thiañ foicá ókkol gunári lor, kanun no mane hén hoiyaré de asé zulum goríballa buliyaré Mog bagir torfóttun becá beci kucíc ókkol, cesta ókkol gorér hén hoiyaré Bangladecór ziín but mare de báiyain asé, ar kessú de asé hári faijjé de báiyain asé, hítarar torfóttun elan goijjé de yó dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkol aiccé, hédin lota de asé Rohingya koum din bodin de asé zulumor mazé asé, ziín Bangladecór bordari elakar mazé estániyo manúic ókkol asé, híinot asé becá beci ocánti perecanir mazé asé. Bangladecór sorkare yó becá beci hítaralla buliyaré sefti goríyaré, becá beci úñciyar sáñte de asé bordaror fara dedde dahá zar. Hás gorí de asé PDF loiyaré de asé militari loiyaré ziín maramari ókkol óiye de asé, militarir torfóttun jet loiyaré, helikoptar loiyaré hámla ókkol goijjé PDF ore, becá beci PDF ókkolore de asé maribálla, hótom goríballa kucíc ókkol goijjé militarir torfóttun. Kintu de asé militarir torfóttun aró beci moijjé PDF ottún aró, PDF de asé moijjé hoiyaré lekí de sózon. Zibá de asé PDF loiyaré militarir torfóttun hámla soillé de asé, militarir torfóttun de asé jet loiyaré de asé, ar helikoptar ókkol loiyaré boro boro bom ókkol hámla goijjé de asé. PDF or torfóttun de asé sózon foijjonto manúic ókkol moijjé, ziín niki militarir hámlar zoriya. Aró militarittún 36 zon foijjonto PDF or hámlar zoriya moijjé de hén. Militarir torfóttun 36 zon foijjonto moijjé hén hoiyaré zibá Ketutos Media asé, híbar torfóttun de asé elan gorí aiyé de yó dahá zar. Aró militarir torfóttun de asé din bodin ziín PDF ókkol ar dhoilla bodhoilla bagi parti ókkol asé, hítarar de asé dhoilla bodhoilla gorí ar boro boro hámla ókkol goríballa buliyaré toiyari ókkol lor, din bodin de asé marar mazé asé hén hoiyaré militari kaunsilor media ókkole din bodin lekédde dahá zar. Hás gorí de asé zibá naki ar uggúa PDF or uggúa zibá biris asé, bodda uggúa ful asé, híbar de asé zibá tini ki PDF ókkol aza goittó de asé, militarir torfóttun biris híbar mazé, rasta híbar mazé de asé hámla goríyaré biris híbar de asé báñgi suri diyé, PDF ókkololla buliyaré becá beci nuksani óiye hén hoiyaré hoódde dahá zar. Toi hás gorí Mongdu de Busidong mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré ar de asé dhoilla dhoilla ARSA-r Islami Mahaz ARU-r báiyain de din bodin de asé Mog bagi ókkolore maribálla kucíc gorédde, Mog bagi ókkolore din bodin maredde hínor babote ziín Mog bagi ókkolor midiya asé. Hítara honó hálotor mazé Arkanor mazé Mongdur mazé góli no fare, hén hoiyaré de asé Mog bagi ókkolor midiya ókkole elan gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Army din bodin de asé hondilla gorí maredde, Mog bagi ókkolore ziañta ziañta dóredde héndilla onora deikkó de óibo. Yar age ziín militarir gáñthi ókkol accíl hín de asé Mog bagiye kobza goijjé, ar abar Mog bagi táikke de gáñthi hínor mazé hín de asé ARSA-r torfóttun zaiyaré hámla ókkol beca beci maijjé de onora deikkó din bodin. Aró kessú kessú Mog bagi ókkole de asé nizor fucák no fidi baade, uniform no fidi baade, sadaron manúic zendilla solasol goré, héndilla gorí solasol goríbolla kucíc goijjé de héndilla thaimot zettót mazé ARSA-r torfóttu sini faijjé, tarare de asé maijjé, dóri faijjé, héndilla deikkó onora. Toi hás gorí de asé din bodin de asé awam pablik maijjé hén ere hoiyaré accíl yíanttún ek mac foijjonto onora fottí zone deikkó. Hás gorí Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya koumor mujahidin partir báiyain asé, híine de asé din bodin de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré, hás gorí beca beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér. Aró Arkanor zobinor mazé zaibolla buliyaré dhoilla dhoilla zagattún, dhoilla dhoilla decóttun, alhamdulillah, Rohingyar fuain de asé toiyari loi de asé. Toi de asé beca beci mujahidin fuain ókkol bairi giyé, alhamdulillah, ARSA-r bútore. Toi aró de asé dhoilla dhoilla partir báiyain de din bodin becor hom marar mazé asé hoódde dahá zar. Onora zodi Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla marodde óile, alhamdulillah, onoralla sob somoi dua gorí Allar hañsé. Aró zodi ettefak óiyaré, ettehad óiyaré Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla zodi kucíc goródde óile, incállah, Allah pake añáráre, onorar fottí zonore aró sámnettún zitaibo buli añára aca gorí. Toi Arkanor bútore kuná zon hoiyaré ziyán de asé town asé, híyanor manúic ókkol beca beci ocánti perecanir mazé asé. Hítara de asé faní loiyaré, ar de asé hítara dawai ókkol loiyaré de asé, hána fina loiyaré de asé beca beci ocántir mazé asé. Thaim ibár mazé thándar mousumor mazé hén ere fura duniyare bisar dibolla saádde dahá zar. Héçe de asé beca beci Mog bagi ókkolor zulumor zoriya, ar de asé dhoilla dhoilla bagi parti ókkolor maramarir zoriya de asé tará beca beci perecani ocántir mazé asé din bodin. Tarár de asé janor foijjonto, malor foijjonto honókkan sizor hefazot nai. Dhoilla dhoilla bagi ókkolor partir maramarir zoriya ar militarir hámlar zoriya hén ere kessú maincé hoódde yó dahá zar. Toi hás gorí Arkanor bútore ziín bagi parti ókkol asé, militari loiyaré tará loiyaré beca beci dobos gorí maramari ókkol soler din bodin. Toi hás gorí añára musolman koumore de asé zulum goijjé de, héçe bútore zibá militari sorkar asé híba de asé, zibá ehóno thaimor mazé Mog bagi asé híba asé. Toi hás gorí añára Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ziíne ham gorér, hítara de asé onora farodde óile support goríba, taralla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Hás gorí ziyán kuná zon town asé, town híyanor mazé de asé manúic ókkol beca beci hána loiyaré, racon ókkol loiyaré beca beci tokolif ocántir mazé asé, hén ere din bodin hoiyaré aiyér de asé. De asé kessú maincé hoódde dahá zar de ziín militari asé, ar de asé bagi parti ókkol asé, híinolla buliyaré kes ókkol boni zaibo hén hoódde dahá zar. Toi aró de asé Busidongor mazé ehón foijjonto Rohingya koumore Mog bagir torfóttun de asé zobordos gorí ar zulum gorédde, beca beci manúic ókkol de asé ocánti perecanir mazé asé. Kiyólla hén hoilé goto háliya de asé dui zon foijjonto Rohingya koumor elómdar ókkolore, nojuwan ókkolore de asé Mog bagir torfóttun de asé dóri loi giyói, honó hosúri sára, tarare de asé honókkan hosúri no fai baade yó Mog bagi ókkolore de asé baniyaré loi giyói. Ziín manúic ókkol loi giyói hítarar hóbor ókkol de asé farar manúic ókkole, ma baf ókkole, bái boin ókkole no faiyaré beca beci perecani, ocánti zahér gorí diyé dahá zar. Hás gorí de asé din bodin ziín Arkanor mazé manúic ókkol asé, híin de asé Mog bagir torfóttun beca beci ocánti perecani zulumor mazé asé hén hoódde dahá zar. Aró Rohingya koumore zulum gorí faredde, Rohingya koumor kessú manúic ókkole Mog bagir fúañti sáñt donor zoriya Rohingya koumore zulum gorí faredde, tabbe gorédde híyanolla buliyaré hén hoódde kessú maincé dahá zar. Toi hás gorí yar age zendilla niki militari sorkar accíl, thaim híbar mazé yó añára Rohingya koumore zulum goijjé de héçe bútore de añára Rohingya koume tabbegiri goríyaré, tabbe ókkol lagai diyaré, ehóno thaimot tabbegiri zettót mazé bondó no ór, añárar koumottún ehóno thaimot foijjonto zulumor mazé cíkar ó forer. Toi hás gorí de asé añárar koume hoóñttu buzíbo de hoói no fari. Allaye de asé añárar koumore sóiyi buzíbolla toufik ata formok. Toi hás gorí de asé ziín din bodin Mog bagi ókkolor dalali ar militari sorkaror dalali goródde asó, Allar waste híinor dalali no gorí baade ziín Rohingyar hókolla buliyaré, Rohingyar azadilla buliyaré ziín mujahidin parti ókkol asé, hítarare faille support goró, no farodde óile, tarare zodi musaada gorí no farodde óile, tarare zodi nosrot gorí no farodde óile, Allar waste tabbegiri gorí lagai no diyó. Ar Arkanor zobinor mazé ziín musolman ókkol asé, híinore Allah pake de asé cánti kamiyabi gorí douk. Ar de asé añára dhoilla dhoilla decór mazé ziín asé, híinore de asé abbar wafes Arkanor zobinot zaiyaré ziín Mog Borma ókkol, zalem ókkol asé, híin loiyaré jihad gorí faribólla Allah pake kobul gorouk. Aró Bangladecor rifuji kemor mazé hokkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin Rohingyar nojuwan fuain ókkolore jihador dawot ókkol de mujahidin bonibólla buliyaré beca beci Rohingya koumor talebul elom ókkol, mastor ókkol, awam ókkol, beca beci báiyain ókkol Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríbolla, Mog ókkol loiyaré de asé, ducmon ókkol loiyaré de asé, lorai goríbolla beca beci toiyari loi de asé. Toi hás gorí de asé beca beci dua goríba. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé añárar kessú kissú maa boin nojuwan bái dase dhoilla bodhoilla decór mazé aibólla báfedde, kolfona gorédde, sinta gorédde, endilla kissú bái boin hínore añí hoitó saiyum, Allar waste onorár kolfona ibáre búli faro, faro dóile no faille behétor óibo, no faibólla kucíc gorí faille behétor óibo. Toi incáallah Allah pake añáre yó, onoráre yó, bekkúnore Arkanor zominot zaiyóre nizor wotonolla jihad gorí faribólla kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.